Hello Mising réngam, ngo Runam Doley bí takamém gaccu murro silo akko nolukkolopé ngo garengku ngok sé agotké YouTube channel dé aima pila sém new anupé kuliten tungkung. Guys, sé Runam Official YouTube channel dém nolu kala domílo like, comment, share, odokké channel sém subscribe gíla kala odok duna bell icon dém nolu gíla lotika sém mépina anu anu video ém nolu appíng kamang papunam lagapé. Odokké guys, silo Bohag Bihu émna ngoluk dolu sok sonamko nolu ajjauko dekuaye guys, nolu édém aiyopé last dopé kabilangka. Odokké guys, supak ngo sobampé gíl gírak sok nolumpak tolop pínggela kangkanopé dekuaye guys. Nolu kapé agotké channel dé ngo ayangka jiyata mépé sok channel sém sin nolu aya bilang, odokké bojéko reel dumapé video sém start lík pola bai. Okay guys, lamba bai gílamang, mane pura alate mane ball football khel gela. Sém field dong. Kinama lamba bai gílamang, lak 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 rakbung aro nolum dekuainam lagapé. Finally guys, puru bang.